Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intaik kan biag ita ket impatulod. Ti pagayam nga nagpailinga di tinagan a Lari. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat nga ibinglay ti kapadasak iti biyag. Bareng makaipaay inspirasyon kadag iti naayat adumdumngeg. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Lari dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Nanang, sa anak manin ang naawat iti nagaplayak. Aganos ka, anak ko. Talaga akas ti agbirok iti trabaho. Saan adagos kat maawat ka. Kaya't ko kumantiag trabaho. Tapno makatulong ak kumamat. Unay ka na ya. Di ka mat-apuraan kat, anak ko. Panagrik na kat awan pa'y serbik ang naglepas iti panagadal ko. Tadyak mat makasapol iti trabaho. Di ka di maupay, anak ko. Talaga akas ta ko nakmet. Makasarak kan tulata. Nanang, Ado, dagiti mabalin mong aplayan. Anos laeng ti kasapulan, anak ko. Anya ka di ti parikot mo, naliday ka manan. sa anak manin ang naalay di nagaplayak at trabaho, Elvira. Amin ka di nga inaplayam kat di da ka inawat. Wan nga rod. Mapupayak pa yan. Di ka mapukawan itinamnama, Lari. Adan tulat na mabirukam. Elvira, sapay ko mata maawatam. No di ka maipasyar iti kayat mo apapanan. Ken, di ka maigatangan itinginginain a regalo. Awan anyaman na day talari. Tinapatag, agin inayat tadwa. Agyaman ako na, Elvira. Gaputaman na kaawat ka. Agpatingga akla siguro iti talon, nanang. Anya ka lakit din ay anak ko. Anya ka di manen ay tinakaupayam takas tatisawom. Diyak manan naawat iti nagaplayak at trabaho. Kunakmet kan. Di ka mapukawan itinamnama. Ubing kapay. Adu upay dagiti oportunidad para ken ka. Sayang lang ti panahon kong agbirok iti trabaho. Agmulak langan itinatnatang. Ay saan anak ko? Di ka agsardeng nga agbirok iti trabaho. No kayat mo, ag part-time ka ijay palingke, takasaok ti kumarek nga adda pwesto na ijay. Ay, sige man nga rod, nanang. Talaga akayat konti agtrabaho. Lari, apay akinayat mo ti agkumboy dito'y bagsakan tinatang. May mayatan ti kastoy pare. Ngem ti agigyanak langit di balay. Gusto ka pare, rumigrigat ti panagbiag tayo. Isuasan arumbang agpili-pili tayo iti trabaho. Kinapudno na. Ado akumpanya ti nagaplayak. Ngem awan apulos ti nangawat kanyak. Diyak amo no apay. Talaga akasta pare. Uray siyak idi. Ado ti nagaplayak. Ngam talaga nga awan tigasat ko. Isu amanipod idi. Nagtrabaho akon dito'y. Naimbag nga rod. Tadda nangawat kanyak dito'y pare. Aganos ta dito'y pare. Tapat tiyok. Makalong autan to itirigat. Nulakit di aganos ta. Anya ka diti ko naman damagam, Elvira. Podno ka di, nagkumkumboy ka iti sentro. Wen, Elvira. May mayatan ti kasjay. Ngam ti agtambayak. Elvira, Di ka di mabain, Lari. apay ko mamabainak. Degree holder ka? Ngam adda ka iti palengke ang makikumkumboy. Awan matparikot jay. Tanalinis mat ti panggedak. Kat, agpatingga ka kadilatan iti panagkumkumboy. Saan mat? Agbirbiro kaklatay ti pagtrabawak.
Agsinatan sa laangan, Larry. Anya? Awan tinasayat ang masakbayak kan ka. Iso apakawanan nak. Nga makisina akon kan ka. Diyak kaya ti kastoy a klase ti panagbiag. Elvira, Nalawag man siguro ti imbagak, Larry. Lipatan na kon. pangasim, Elvira. Saan ko mamatakasta? Ikarik, aramidak ti amin. Tapno maipayan ka itinasaya at apanagbiag inton agasawatan. Kaanon tupay dayta, Larry? Ang mga no saan pa yan ang mapasamak dayta? Kurang ka ngamin iti diskarte. Mawatan na kumamet. Saan akas ka rin at yagbirok iti trabaho? Agan-anos ka pa'y kuma. Nagan-ano sa kon ka nagururayak iti mano atawan. Ngam awan tinagbaliwan na, Larry. Kunam idi nga ayatan nak. Kat maawat mo ti kasasaad ko iti bihag. Ngam apay akas tamat ti bagbagam. Idi dayta, Larry. Ngam nagbaliwan ti pangadang ko. Isa pa kawanan na ko, ma. Agsinatan. Apay akas to'y nanang. Agnanayon ka din na marigrigat tayo. Ne, apa yun, anak ko? Nakiwin na suwas kanyak ni Elvira. Awan ka no ti masakbayan na kanyak. Anya? Nasakit nanang. Apay akas to'y. Apay ngamin nga amin na pag-aplayak katsak maawat. Nakiwin na suwas lakit nga rudin kanyak tinobyak. Anak ko. Matagtakan siguro. Gapot adyak makasarak iti permanente at trabaho. Katday jay. Nakiwin na suwas kanyak. Awatum amin dagita. Aganos ka, anak ko. Barang makapanunot ni Elvira kat agsublin tumadlakan ka. Awanan tinamnaman, anang. Amok ti ugali na. Nuan niya ti imbaga na. Saanin ang mabaliwan? Pare, nakaalakan iti passport mo. Saan ka di? Wen pare, apay ka di. Noan yati kunam. Padasan tati agabroad. Anya nga pagilyan pare. Ijay Japan, pare. Adu dagiti agberbirok iti agriculturist ijay. Ha? Wan man nagpweso? Barang adagasat ta ijay. Alangarod, pare. Agsagana ka. Tainton bigat mo't laang. Rugyantan nga iprasis ti papeles ta. Nalpas ka di aminen a papeles yo iti panagabroad yo, Larry? Wan laya. Ngamjakon patuluyan. Ne, apay ngay. Sayang mat. Dakkel gayam ti mabayadan. Awan pangalak iti pagbayad ko. Angam sayang. Ituloy mo kit din tanarugyamon. Saan aparikot ti pagbayad mo iti placement fee? May remedyoan dayta. Apay nga takas to'y laya. Marigata na nagbirok iti trabaho. Insina nakarod ti kaya nayat ko, gapo iti dayta. Kasla mapukpukawan ako ni tinamnama. Di ka kumaagsaw iti kasta, Larry. Di ka mapukawan iti namnama. Laya. Amin abanag, adda pagpatinggaan na. Kas kumano sumipngat, dumteng tumatla tilawag. No dumanon man tirabii, sumangbay matla tilawag. Kita ang ti isisingising ti init. Ipasimudaag na ti baro anamnama. Kas iti kunadang arudan. Baro nga agsapa, baro anamnama. Naunag ti kay papanandag iti balikas mo, Laya. Ngam naalak ti puntom. Kat husto ka. Patib karam ti pakinakam mo, Larry. Di ka agsurrender. Kabailam amin dagita. Di mo pagparikutan ti busbusem iti panagabroad mo, anak ko. Nanang?
Mapanta ije balay ni Antim Anuela. Mapanta mangibaga iti kwarta na abuludan ta. Pabuludan na tanga ta, nanang? No awan, kasauta ti kasinsin mo ani Lloyd. Adda siguro kwarta na. Sige man nga rod, nanang. Kat agyaman iti suportayo. Ay na anak ko, awan anyaman na. Awan sa bali amang tulong kan mang suportakan ka. No di siyak nga inam. Agyaman kami iti impabulod mo, Nuela. Awan anyaman na, manang. Kaanakan lari. Agan anad ka di papanam apagilyan ha? Wananti. Narigat ti trabaho ijay. Ngam anusam. Anos ti kasapulan iti panagabroad kaanakan. Wananti. Kan masapol apilya ba husto dagiti babarkadam ijay. Narigat ti agtaltaluklatan iti asino man. Nangruna iti trabaho. Taad dadagijay na apal, katadaulan dati padada a tao. Wananti. Agyaman una iti palagipyo. Balunak amin dagita a palagipyo iti panagabrod ko. Wen, kaanakan. Husto ti ko na ni Ante, manak ko. Di mo liplipatan ti umawag ka da kami, ah. Ken agkararag ka akanayon, anak ko. Apay akinid daw mo ti panagsarak ta, Elvira. Larry, Ibagamon ti kahit mo nga ibaga. Gaputad dapay nas ka napapanak. pudno ka di ti bagbagada nga agabrod ka. When? Umadanin ti flight ko. No kasta, umadayo ka. Barang adagasat ko abroad. Larry, mabalin ka di adi mo patuluyan ti panagabrod mo. Taapay. Nakaamirisak. Diyak gayam ka ba alan numapukaw ka? Isa pa nga asim ko matadikan umadayo. Ituloy ta tinapugsat a relasyon ta. Kat agtinulong ta agtrabaho para iti masakbayan ta adwa. Naawat kon ti pannakiwin na suas mo kanyak, Elvira. Kat nakamove on akon. Desidido ako nga agabrod. Di nakmalapdan. No kasta Rod, urayak ti panagsublim. Pasensya ka kuman. Numasakitan ka iti dayto yung ibagak. Ngam napunasan anaming pinsan ti panagayat ko ken ka. Isuadi kan mang namnama kanyak. Agbiro kalatan iti sa bali. Please, Larry. Nagbabawi ako niti panang pasakit ko kan kaidi. Isu nga urnusan ta kuman ti amin. Nakasaganak ang mga ramid iti amin para kadata. Ladingitek. Jakon makisinobyan kan ka. Sana bale. Tainayat kan impatag ka iti kastaunay. Idi datapay lang. Awan mat siguro ti makunam. Larry. Di ka nagsangit. Di ka matanagan. Ibilang ka pagayam, wano kabsat ko. Mabalin mo latang ibaga ti parikot mo kanyak. Bareng matulungan ka. Sige. Diakon ipilit ti bagi. No din akon kayat. Ulitag manantikid daw iti pamakawan mo. Kadsapay la ko mga rod. Na makabirok ka iti babae ang mga yat. Kan mang ipaay iti amin ang nagkurangak kan ka. Hello, Leia. Kumusta ka ditan? Nasaya at matlat ta, Larry. Imbag man ta nalagipnak nga inawagan. Di ka malipatan. Uray makumikumak iti trabaho. Si kalat ta tilinaon ti panunot ko. Aya, agpaiso nga taday ta. Amangan nukon ko nam laang man. Agpaiso ti bagbagak, Leia. Agyamanak na rod no kasta, Larry. Katsi ka, kumusta ka mo't ditan? Nasaya at mati kasasaad ko dito eh. Marigata nak ididamo.
Ngam idiagangay, nairuhama kon. Nasayaat mo't no kasta. Oh, anya ngay, di pudno dyan ko nakidi nga agbaligi ka. Saan ka di? Agyaman nak, tada kayo amang patpatib kar iti pakinakam ko. Nangrunakin ka, Laya. Awan anyaman na lari. Sabay ko tadi nakliplipatan. Saan to Apulos? Pasensya kan lari. Nalpasan ti break time mi. Putdan tan ti panagsarita ta, ha? O sige, agan-anad ka dita, Laya. Ay na anak ko, nakaawit ka matlaangan. Kailiw ka una yan. Kailiw kayo matananang. Auntie, da kayo akanayon ti pampanunutak, bayat ti kada ki Jay. Ay na, maragsakan kami unay kaanakan. Kamaudyanan na, nagkikita tayo manan. Maragsakan akmat unay, gaputa si kakaradkat kayo anasang petak. Sapay kumata di na kamin panpanawan kaanakan. Wala nako, kasla akon kabailan amaya dayo ka kanyak. Nairuamak ngaminan nga da ka ititanak. Ay nananang, baro akon. Saan akon nga ubing? Wala nako, ambok day ta. Ngam amumatan di may nga ina. Di na kayat amaya dayo kan kwa na ti anak na numabalbalain. Husto ti kinunati inam kaanakan. Syakto pa'y nga antem, kad nalaos ti iliw ko ken ka. Wen ka di nanang, auntie. Diya ko nagsubli adya abroad. Agdeden nata yon, nanang. Laya, adda ko maibagakan ka. Anya day Jay, lari. Amom, iti ka da kaya abroad. Ado dagiti babae ang nagbalin agagayem ko. At dapay iretreto dagiti babarkadak. Ngem uray may sakada ko hada. Awan ti tinutupak. Anya? Amom ka din apay. Saan, lari? Apay nga ngagpay so adi ka ng pili iti may sakadakwada. Gaputain reserbak ti panagayat ko kan ka, Laya. Anya? Sipod na kailiwliwagak iti panagsina mi idi kini Elvira. Nariknak nga gayatakan ka. Nang runa, idi inanandi ngay nak. Lari? Jakla nagpudnukan ka. Gaputawan ti maikarit ko ken ka. Isunging karigatak ti nag-abroad. Ket pagyamanak, tanapagasata na kejay. Ita, addan kirib ko amang ibaga itiriknakan ka. Ay ayaten ka unay, Laya. Lari, sapay ko matadi mo ibaga alala ka anak a babae. Ngam, kinapudno na. Nabayak matan nga agayatakkan ka. Agyaman ako, nay. Tainayat nakmat, Laya. Jakla impadpadlaw tiriknak. Gaputa mabainak. Nukas tangarod. Santan apabayagan pa'y. Agkasartan iti kabiitan apanawan. Namin adu ana upayak. Ngem pagyamanak unay tinamarswa. Gaputa dinak binaybayaan. Kasta mata pagyamanak, taimpaayan nak iti man nakaawat, ken nasingpet nga asawa. Alakastan, katagyamanak unay, tuy pagayam mo, lari. Pagayam lari, napintas ti pakasaritaam. Pakakitaan nga iti anyaman apan nakaupay, ket addalat tamet ti baligi ken ragsak nga agururay. Bueno papagayam,
Ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Lari, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ernaline Ansyong, kan iti direksyon Virgie Paclay. Sound effects June Rebutaso. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kan daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.